Ӕххуыс кӕм фӕхъӕуы, уым фыццаг балӕууынц. Рад хӕссынц адӕймаджы ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнынӕн. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц тагъд медицинон службӕйы кусджыты профессионалон бон. Дзӕуджыхъӕуы тагъд ӕххуысы станцӕйы 100 азмӕ хӕстӕг цӕуы. Кусы дзы 1200 адӕймаджы. Абон сын парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады уӕнгтӕ сӕ профессионалон боны фӕдыл арфӕ ракодтой. Мы вместе мадзалы фӕлгӕты активисттӕ сарӕзтой дарение, зӕгъгӕ, акци. Дохтыртӕ, фелсыртӕ, диспетчертӕ ӕмӕ шофырты зӕрдӕтӕ балхӕдтой къафеттӕ ӕмӕ адджинӕгтӕй. Сӕ ӕвӕллайгӕ куысты тыххӕй сын загътой бузныг. У них очень сложная и в профессиональном, и в эмоциональном плане работа. Вот, и они, вы знаете, 24 часа без отдыха находятся на своем посту, заботятся о здоровье наших граждан. И все это вот на очень сложном эмоциональном фоне. И мы посчитали необходимым поздравить всех и врачей, и фельдшеров, и медицинских сестер, и технический персонал с их профессиональным праздником, засвидетельствовать им свое уважение и почтение.